stesso. So every song from the record came from that day. Quindi So, ogni canzone che c'è in questo album nasce da quell'incontro. for example, When You're Smiling, this was me in my living room with questo è il mio salotto all di my casa, buddies. con i miei amici. When you're smiling, when you're smiling, All of them. the whole world Actually, Abbiamo fatto this is tutto how it il actually giorno. started. Asian sexual, throw in intersexual. All right, let's go. Let's go. So drum bass up front or what? Yes. When you're smiling. So they all came from this. Every bit of the record came from that day. Tutte le canzoni dell'album nascono così, da quella giornata insieme. And this was the first song that we had just jammed. E questa è la prima So I canzone. put my iPhone down on the piano and I recorded it. And I walked outside with my friend Ryan, and he was having a cigarette, and I was having a beer. And I turned to him and I said, "Man, I forgot how much I love this." Yeah, I mean, but I would miss. You know what? I realized that. You know, this is. I have such a reverence and such a passionate love for the Great American Songbook and for the singers, the crooners that have come before me. La mia passione per il repertorio americano, per i crooner, per i cantanti che sono venuti prima di me, io veramente riverisco queste canzoni e questi artisti. The older I get, the more I realize that it is the essence of me. It is who I am. Più vado avanti con l'età, più mi rendo conto che questa è la mia essenza, io sono quel tipo di artista. And the more protective I get. Più divento geloso e protettivo di questa cosa. Because I look around now and I realize that there's not so many people who are keeping it alive. Mi guardo intorno e mi rendo conto che non sono tanti gli artisti che cercano di tenere in vita tutto questo. And my dream was to become this. My dream, if you could have asked me when I was 16 years old or 18 years old or 25 years old, if I would become, if I would have the ability to carry on the legacy of my heroes, of Frank Sinatra and Tony Bennett and Bobby Darin and Ella Fitzgerald, I would never have believed it could be true. Tutto questo è il mio sogno che è diventato realtà. A 16 anni io potevo sognare di portare avanti l'eredità lasciata da Tony Bennett, Frank Sinatra, tutti questi artisti che ho citato, ma non avrei mai creduto che fosse possibile. So it's become more and more important for me to not only make this music that I love, but to do it in the most authentic way. Quindi è sempre più importante